Бисмиллахир-рахманир-рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Алиф лам мим. Алиф лам мим. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Неужели люди полагают, что их оставят и не подвергнут испытанию только за то, что они скажут «мы уверовали»? وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. Мы уже испытали тех, кто был до них. Аллах непременно узнает тех, которые говорят правду, и непременно узнает лжецов. أَمْ حَسِبَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ أَن يَسْبِقُونَا سَاءَ مَا يَحْكُمُونَ. Неужели те, которые совершают злые деяния, полагают, что они опередят нас? Скверно же они судят. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. Если кто надеется на встречу с Аллахом, то ведь срок Аллаха непременно наступит. Он слышащий, видящий. وَمَنْ جَاهَدَ فَإِنَّمَا يُجَاهِدُ لِنَفْسِهِ إِنَّ اللَّهَ لَغَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. Тот, кто сражается, сражается во благо себе. Поистине, Аллах не нуждается в мирах. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَحْسَنَ الَّذِي كَانُوا يَعْمَلُونَ. Тем, которые уверовали и совершали праведные деяния, мы простим их злодеяния и воздадим за наилучшее из того, что они совершали. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا وَإِن جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَأُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ. Мы заповедали человеку быть добрым к родителям. А если они потребуют, чтобы ты приобщил ко мне сотоварищей, о которых у тебя нет знаний, то не повинуйся им. Ко мне предстоит ваше возвращение, и тогда я поведаю вам о том, что вы совершали. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُدْخِلَنَّهُمْ فِي الصَّالِحِينَ. А тех, которые уверовали и совершали праведные деяния, мы введем в рай вместе с праведниками. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ فَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ فَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ وَلَئِن جَاءَ نَصْرٌ مِّن رَّبِّكَ لَيَقُولُنَّ إِنَّا كُنَّا مَعَكُمْ أَوَلَيْسَ اللَّهُ بِأَعْلَمَ بِمَا فِي صُدُورِ الْعَالَمِينَ. Среди людей есть такие, которые говорят:
мы уверовали в Аллаха. Но стоит им пострадать ради Аллаха, как они приравнивают искушение людей к мучениям от Аллаха. Если же явится победа от твоего Господа, то они непременно скажут: мы были вместе с вами. Но разве Аллаху не лучше знать, что таится в груди миров? وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ. Аллах непременно узнает тех, кто уверовал, и непременно узнает лицемеров. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. Неверующие говорят тем, которые уверовали: следуйте нашим путем, и мы возьмем на себя ваши грехи. Они не возьмут на себя даже части их грехов. Поистине, они лжецы. وَلَيَحْمِلُنَّ أَثْقَالَهُمْ وَأَثْقَالًا مَعَ أَثْقَالِهِمْ وَلَيُسْأَلُنَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَمَّا كَانُوا يَفْتَرُونَ. Они непременно понесут свое бремя и другое бремя вместе со своим бременем. В день воскресения их непременно спросят о том, что они измышляли. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَى قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. Мы послали Нуха к его народу, и он пробыл среди них 1000 лет без 50 годов. А потом они были потоплены, совершающие несправедливость. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. Мы спасли Нуха вместе с теми, кто был в ковчеге, и сделали его знамением для миров. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. И Ибрахима, когда он сказал своему народу: «Поклоняйтесь Аллаху и бойтесь Его. Так будет лучше для вас, если бы вы только знали». إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. Вы лишь поклоняетесь вместо Аллаха идолам и измышляете ложь. Поистине те, кому вы поклоняетесь вместо Аллаха, не способны даровать вам пропитание. Ищите же пропитание у Аллаха, поклоняйтесь Ему и благодарите Его. К Нему вы будете возвращены. وَإِن تُكَذِّبُوا فَقَدْ كَذَّبَ مِن قَبْلِكُمْ وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. Если вы сочтете это ложью, то ведь до вас целые народы считали это ложью. Но на посланника возложена только ясная передача откровения. أَوَلَمْ يَرَوْا كَيْفَ يُبْدِئُ اللَّهُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ إِنَّ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ. Неужели они не видят, как Аллах создает творение в первый раз, а затем воссоздает его? Поистине, это для Аллаха легко.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير. Скажи, постранствуйте по земле и посмотрите, как Он начал сотворение. Затем Аллах создаст конечное творение. Поистине, Аллах всемогущ. يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون. Он подвергает мучениям, кого пожелает, и милует, кого пожелает. И к Нему вы будете возвращены. وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Вы не сможете спастись ни на земле, ни на небе, и не будет у вас ни покровителя, ни помощника перед Аллахом. والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم. Те, которые не веруют в знамения Аллаха и во встречу с Ним, потеряли надежду на мою милость. Именно им уготованы мучительные страдания. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. В ответ его народ лишь сказал: «Убейте его или сожгите». Но Аллах спас его от огня. Поистине в этом знамение для верующих людей. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. Он сказал: «Вы стали поклоняться идолам вместо Аллаха только из-за любви друг к другу в ближней жизни. Но потом, в день воскресения, одни из вас станут отвергать и проклинать других. Вашим пристанищем будет огонь, и не будет у вас защитников». فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. Лут поверил ему, и Ибрахим сказал: «Я собираюсь совершить переселение ради своего Господа. Поистине Он могущественный, мудрый». ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Мы даровали ему Исхака и Якуба, а его потомству — пророчество и Писание. Мы даровали ему награду в этом мире, а в последней жизни он будет в числе праведников. وَلُوطًا إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ إِنَّ
إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. Вот Лут сказал своему народу: «Поистине вы совершаете мерзость, которую никто из миров не совершал до вас». أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. Неужели вы вожделеете мужчин, перекрываете дороги и совершаете предосудительное на своих сборищах? В ответ его народ лишь сказал: «Нашли на нас мучения от Аллаха, если ты один из тех, кто говорит правду». قال رب انصرني على القوم المفسدين. Он сказал: «Господи, помоги мне одержать верх над людьми, распространяющими нечестие». ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. Когда наши посланцы прибыли к Ибрахиму с радостной вестью, они сказали: «Мы собираемся погубить жителей этого селения. Поистине, его жители несправедливые». قال إن فيها لوطا قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. Он сказал: «Но ведь там Лут». Они сказали: «Нам лучше знать, кто там. Мы непременно спасем его и его семью, кроме его жены, которая будет в числе оставшихся позади». ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. Когда наши посланцы прибыли к Луту, он огорчился и почувствовал свое бессилие. Тогда они сказали: «Не бойся и не печалься. Мы спасем тебя и твою семью, кроме твоей жены, которая будет в числе оставшихся позади». إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. Мы низвергнем на жителей этого селения наказание с небес за то, что они грешили. ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون. Мы оставили от селения народа Лута ясное знамение для людей разумеющих. وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Мы отправили к мадианитам их брата Шуайба, и он сказал: «О мой народ, поклоняйтесь Аллаху, надейтесь на последний день и не злодействуйте на земле, распространяя нечестие». فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. Они сочли его лжецом, и тогда их постигло землетрясение, и они оказались повергнуты ниц в своих домах.
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. А также адиты и самудяне. Вам это ясно по их жилищам. Шайтан представил им их деяния прекрасными и сбил их с пути, хотя они были проницательны. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. А также Карун, фараон и Хаман. Муса привел им ясные доводы, но они превознеслись на земле и не избежали наказания. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Каждого мы схватили за его грех. На некоторых из них мы наслали ураган с камнями, некоторых из них поразил чудовищный вопль, некоторых из них по нашему велению поглотила земля, а некоторых из них мы потопили. Аллах не был несправедлив к ним. Они сами поступали несправедливо по отношению к себе. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. Те, которые взяли себе помощников вместо Аллаха, подобны пауку, соткавшему себе жилище. Поистине самое непрочное жилище — это жилище паука, если бы они только знали. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. Поистине, Аллах знает всех тех, кому они взывают помимо Него. Он могущественный, мудрый. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. Такие притчи мы приводим людям, но разумеют их только сведущие. خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين. Аллах создал небеса и землю ради истины. Поистине в этом знамение для верующих. أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Читай то, что внушено тебе из Писания, и совершай молитву. Поистине молитва оберегает от мерзости и предосудительного. Но помнить Аллаха важнее, и Аллах знает о том, что вы делаете. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل
أنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. Если вступаете в спор с людьми Писания, то ведите его наилучшим образом. Это не относится к тем из них, которые поступают несправедливо. Скажите: мы уверовали в то, что ниспослано нам, и то, что ниспослано вам. Наш Бог и ваш Бог один, и мы покоряемся только Ему. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. Так мы ниспослали Писание и тебе. Те, кому мы дали Писание, веруют в него. И среди них есть такие, которые веруют в Коран. И только неверующие отвергают наши знамения. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. Ты не читал прежде ни одного Писания и не писал его своей десницей. В противном случае приверженцы лжи впали бы в сомнение. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. Нет, это ясные аяты в груди тех, кому дано знание, и только несправедливые отвергают наши знамения. وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين. Они говорят: почему ему не ниспосланы знамения от его Господа? Скажи: поистине знамение у Аллаха, а я всего лишь предостерегающий и разъясняющий увещеватель. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. Неужели им недостаточно того, что мы ниспослали тебе Писание, которое им читается? Поистине, в этом милость и напоминание для людей верующих. قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون. Скажи: довольно того, что Аллах — свидетель между мною и вами. Он знает то, что на небесах и на земле. Те же, которые уверовали в ложь и не уверовали в Аллаха, непременно окажутся в убытке. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. Они торопят тебя с мучениями. Если бы не назначенный срок, то мучения уже явились бы к ним. Поистине они явятся к ним внезапно, и они даже не почувствуют этого. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. Они торопят тебя с мучениями. Поистине,
гиенна непременно обступит неверующих. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. В тот день мучения покроют их сверху и из-под ног. Он скажет: «Вкусите то, что вы совершали». يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. «О мои верующие рабы, поистине моя земля обширна, поклоняйтесь же мне». كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. Каждая душа вкусит смерть, а потом вы будете возвращены к нам. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. Тех, которые уверовали и совершали праведные деяния, мы непременно поселим в чертогах в раю, в котором текут реки. Они пребудут там вечно. Как же прекрасна награда тружеников! الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. Которые были терпеливы и уповали только на своего Господа. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. Сколько есть животных, которые не уносят своего пропитания. Аллах наделяет пропитанием их и вас. Он слышащий, знающий. وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ فَأَنَّىٰ يُؤْفَكُونَ. Если ты спросишь их, кто создал небеса и землю и подчинил солнце и луну, они непременно скажут: Аллах. До чего же они отвращены от истины? الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. Аллах увеличивает или ограничивает удел тому из своих рабов, кому пожелает. Поистине, Аллах знает о всякой вещи. وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّن نَّزَّلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ مِن بَعْدِ مَوْتِهَا لَيَقُولُنَّ اللَّهُ قُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ بل أكثرهم لا يعقلون. Если ты спросишь их, кто ниспосылает с неба воду и оживляет ею землю после ее смерти, они непременно скажут: Аллах. Скажи: хвала Аллаху. Но большинство из них не разумеет. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. Эта ближняя жизнь всего лишь потеха и игра, а последняя обитель — это настоящая жизнь. Если бы они только знали это.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. Когда они садятся на корабль, то взывают к Аллаху, очищая перед ним свою веру. Когда же Он спасает их и выводит на сушу, они тотчас начинают приобщать сотоварищей. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. Это происходит для того, чтобы они проявили неблагодарность за то, чем мы их одарили, и могли пользоваться благами. Но скоро они узнают. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. Неужели они не видят, что мы сделали Мекку безопасным святилищем, тогда как вокруг них людей хватают? Неужели они веруют в ложь и не веруют в милость Аллаха? ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. Кто может быть несправедливее того, кто возводит навет на Аллаха, или же считает истину, которая явилась к нему, ложью? Разве не в гиенне обитель неверующих? والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. А тех, которые борются ради нас, мы непременно поведем нашими путями. Поистине Аллах с творящими добро.